Has rua mej xyaw ua nam ua txiv os, mej tso sab rua qhov has tas tug nuav mas yog lawm txiv os, tab sis mas nyaj nwg yuav tsis muaj rua mej ua nam ua txiv poob sab. Niam Tswj Xim ne, ntuav ntuav ne, mej mob plab ces wb pais seb cas. Ua ntawd koj ntim ua no pais koj. Tub cov no tub tag tsheb ho zaub me ntsis cov tso tes mus koob xwb. Ntawd es pab rau Lis Zaj pais koj, koj saib Lis Zaj tsis. ເພິ່ນເວົ້າເລື່ອງຮູບຂອງແຟນເກົ່າຫັ້ນນະ ຄັນມີແລ້ວກໍຖິ້ມໄປ ບໍ່ຕ້ອງເກັບ ເກັບບໍ່ໄດ້ ເມຍເຫັນນີ້ເມຍຊິຄຽດ ຖິ້ມໄປ ບໍ່ຕ້ອງໃຫ້ເມຍເຫັນ. Cov txheeb dab hws los. Hais tias lwm yam mas tsis important tab sis mas kaum hniav, kaum hniav mas very awkward, very important na. Koj tes li koj xwb, koj tsis qhuab qhia kom mus nrog lus, nrog tus vauv lus no. Kom txhob muaj no, kom txhob muaj li, tab sis yog tias ib muaj ces peb cov uncle peb cov no ces peb pab tau ib pab mas tab sis yuav pab tsis tau ces tsis txawj li, pab li, pab li ib hauj nej thiab. Muaj yim qhov zeb mus lub sib hlub xwb. Muaj no xwb. Nco ntsoov tso ob lub rau uas phij laj thiab niam tais Ntsuab thiab, lawv twb yog partner. Kuv pab lawv tsis paub dab tsi, yog hais lawv koj txiv lawv kuv yog ob tab laug os, tab sis mas kuv tuaj sawv tsev tub yom, ces kuv kuj pauv xwb. Tus ntxhais neb sib sau kiag los sib sib hlub na. Niam hais los txiv mloog, txiv hais mloog. Ib tug txawj ib tug yug neej thiaj tau ntsis os. Lub neej yav pem suab thaum neb khwv dab tsi los tau dab tsi, xav dab tsi tau dab tsi, khwv me los tau ntau, khwv ntau haj yam tau ntau na. Es khwv tau ntau los yog hais tias noj tsis tag los muab coj tuaj rau wb tus nus tij nus npawg, pab neb siv na. Yog muaj me tub me nyuam los xob seb neb, kuv ua koj dab laug dab toog hawj na. Muaj dab tsi hu kuv xob seb neb. Neb sib sau ua ke los sib sib hlub na. Teb chaws no mas very different. Thaum yus tus poj niam mus ib qho txawv, yus mus ib qho txawv tab sis mas peb saib yus ntseeg siab, koj dab tsi, tau kiag tsis thiab txog dab laug, neb sib sau ua ke los sib sib hlub, lub neej yav pem suab neb tus tub tus kiv los puas pab puas tsev, tus txiaj los puas pab puas tsev, es xav dab tsi tau dab tsi, tau tub tau kiv los txog los mus txawj tsev, tau nom tswv. Yog tias koj dab tsi los txog sib de, yog tias tus tij ua dab laug, tsis sib ua dab tsi mas lub dag yog tsis muaj na. Yog ua ntawd tau, Li hov koj, hold up, everything, right? Everything is clear. Xob muaj dab tsi issue, right? Nej tham meej ua cov txheeb ne, cov txheeb na. Say what you wanna say now. Okay, hnub no kuv los zaum ua txiv cov txheeb ne os, tiam sis tiag tiag mas yuav mus hais kuv yog txiv ntxawm no, okay. Tiam sis qhov kuv hais kuv hais li no, okay. Hnub no peb cov txiv ntxawm tsis muaj ntau, tiam sis tsawg tus tuaj los peb yeej muaj ob peb co, okay. Thaum no, okay, kuv hais li no rau koj, kuv yuav tsis hais tias peb tus ntxhais yuav zoo zoo, okay, qhov twg nws tsis ua zoo los koj hais qhia peb, peb mam li hais nws, okay, thov koj txhob ntaus nws, okay, hnub twg koj tsis hlub nws los coj nws rov qab los los peb tseem yuav hlub nws, okay. Yog qhov kuv hais kuv hais li no, okay. Ces kuv Ces los rau tus ntxhais, so that's a half speech. So we'll drink first lip, okay? We're gonna drink this two, okay? Okay. Okay. Two lip, okay? So first lip first. Okay. Tsis pab os, tsis pab os, tsis pab os. Seb os, Phij Laj or Okay. You drink two, I drink two. All right, first lip. Vauv thiab Phij Laj, okay? Kuv tham me me ntsis tiam sis peb ho thaj pas, okay? Peb ho lub no ob pas, okay? Okay, first lip. Tus no mas tseem uncle ces yuav cem nej, yuav hlub nej tus no. Nej tsis haum los tej niam tu siab ntag. Nej hluas ib yam tab sis yog uncle lawm. Nej ces nej haus npias ces nej tsis hu peb mas nej sib sib hlub nej kav tsij haus nej. Yog hais no, okay, hais rau cov kwv tij neej tsa, nej txiv phooj ywg sawv daws nej tsis xav li cas kuv hais lus Meskas me ntsis. Okay. Nobody has to be here today, okay? Everybody shows up because we trust that you guys made the right decision. Okay? Nobody made the decision here for you. So we trust that you guys are gonna make the right decision as long as you guys love each other, okay? That's all I have to say. Okay? So love my daughter. My daughter doesn't have a lot of uncles, but for the uncles that who are here, we're gonna stand here as uncles, okay? Okay? So love my daughter, and you're accepted into the family, just love my daughter, okay? Okay, I don't know, just not uncles. You have Uncle Chu. There's a lot of uncles here, okay? Yep. There's a lot of us, okay? So hlub kuv tus ntxhais, okay? Hlub kuv ntxhais, okay? Yeah. You done? Huh? You done? Done? Are you done? No. Oh, done, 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 done. Because he's puking. It's fine. It's good. No, I have. Because I told them, yeah. Let it all out. Let it all out. Okay, just remember today, okay? Hey, Pila, we didn't forget about you, man. Go ahead, drink your beer right now. How about you first? Hey, bro, don't forget about Pila, man. He didn't drink his beer. Yeah, it's half half. Enjoy. Oh, yeah, yeah, yeah. Peb tus ntxhais haus tsis tau ne. Half half. Ntxuav tas mas haus half half. Make sure you throw out first before you drink. Uncles, man. Yeah, you say you make sure you throw out first. Right, right. In case you need another one. In case you guys need another one. Nej cov uas txiv hlob txiv ntxawm cov yawg na, leej twg muab tsis yog los tham na, es peb mas nyeem ntawv thiab laj. You guys and your husband know that you guys still have uncles here that will be here for you. Yeah, cov thaij ntawm no thiaj pom zoo. You know, it's a place of love and respect, okay? Yeah, just like that, okay? We love you guys, okay? We love you guys. Feel the love. If I didn't feel, I might have not felt the love, but I feel the love. Yeah, thank you. Okay, no, neb niam neb txiv seb puas muaj lus tsis hais rau neb. Tau, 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 hau. Thiab tas zog. Muab rau puab nra, muab rau puab nra haus. Whoever's talking, can you hold the mic? Like if your mom's talking, just have her hold it. Okay. No problem. Just come here. What's your last name? Her. Yus ntxhais, yus muaj yus siab. My little brother. He's my actual brother. But here is my brother. It's good, man. You fish from the river or from the lake? You fish from the river or from the lake? So you must be a pretty fish. You heard green or white? My parents are Hmoob. Twb yuav pab nej, tsis pab tau, yog neb niam neb txiv ces wb yuav pab neb, wb yuav tau nej, kom tshaj neb nyiam mas yuav tsis tau. Doesn't matter, it's not the same. Pab neb li qhov ua tau rau neb ob tug xwb, txiv los mus tod ces neb koj yog neeg laus los mus tod ces koj yuav mus muab koj niam koj txiv tod, ua niam ua txiv, txhob mus ua koj, qhov ntawd nws tsis yog. Kuv pais cov vaij, pais vaij, pais nqes, pais nqes. Koj niam koj txiv los ua niam ua txiv lawm, txhob hu ua lawv lawm, ua li ntawd ces nws tsis yog li hais koj ua ntxhais no txhob tu siab. Koj yog ib tug ntxhais hlob rau ntawm koj niam wb ces hnub no koj sawv tsis tau plaws hauv kuv lub tsev no mus lawm ces koj tuaj ces tsuas yog tuaj saib kuv xwb os, tsis yog tuaj yuav tuaj nyob lawm. Ces muaj dab tsi los qhia koj niam paub thiab nws yuav pab neb ob tug me nyuam. Hais li ntawd rau zaum neb koj los txhob, tej zaum yav dhau los tej zaum yeej muaj yam uas peb tsis sib haum ces txhob tu siab, neb niam neb txiv thiaj li I love you too. Hais li ntawd koj xwb muaj dab tsi los qhia koj niam paub thiab wb yuav pab neb li qhov pab tau thiab. Txhob tu siab na. Tshuav koj cov kwv coob coob peb leeg os, neb tseem yuav vam neb ob tug tij yuav tawm pab nkawd ob tug cov yau tseem tshuav coob coob ne. Es kuv hais li no, tsis no mus ces tsuas yog tuaj saib koj niam wb lawm os, tsis yog yuav tuaj nyob lawm ne. Tsis muaj dab tsi. txhua yam kuv yeej qhuab qhia nej tas, yog nej kawm tsis laib ces pab tsis laib. Yuav tsum xyaum siab ntev thiab nquag, txhob tub nkeeg, yus tsis mus hlub yus niam pog txiv yawg, yus tej nkauj tej muam tej kwv tij tij laug nej ntawd xyaum mus siab ntev. Nej txhob coj li qhov no kuv no, xyaum mus ua neej tsawg mus ua si. Es neb, kuv mus kom neb mus neb sib hlub, ib tug nug ib tug hais, ib tug txawj hais los ib tug txawj teb ntawd, neb thiaj tsis muaj teeb meem. Kuv hais no neb. Me ntxhais, tam sim no tus ko ces koj hu niam tais xwb os, ho nws vauv niam koj thiaj hu niam lawm. Tsam no ces tus no yog koj niam tais. Nej cov niam cov txiv na, nej pheej muaj lus dab tsi tham rau, thiab rau, neb na. Tsis hais nyab thiab. Neb tsis hais no ces nej No. 20 minutes, 20 minutes. 20 minutes. We live 20 minutes. And eat, yeah. Tus li yaj nraug tsis tau pib los wb twb muab tham ua ntej los nej pab xav li cas yog. Cuag li yuav maj maj yuav rawm kom nej mus tsev thiab ne, muab tham ua ntej los nej pab xav cas. Wb cia li ib teg lug zog na, nej plaub tug neej koob, ob tug tuaj tom ub tuaj los nyob tsev no. Wb cia li kav qhov ncaj muab tham lawm. Ces lus sam mas tham li no rau neb ob tug tsev, ua li Hmoob tej txiv txoj lus tej zaum li cas los pom teeb tso neb los cev ncauj cev lus, cev niam txiv lus ces yuav tsis hla neb. Tham rau neb es neb ho coj lus rau ob tug txiv, tus txiv txoj neej koob thiab niam neej koob tuaj tom ub tuaj yom. Los tias hnub no niam txiv tom ub, los tias nws nyiaj txiag ces tuaj lawm qha nas, tsiaj txhu ces tuaj lawm qha npog. Niam txiv tom no noj noj xaus tseg, niam txiv tom ub los niam txiv txhob tu siab. Los tias hnub no mus pub tsis mus ze, tsuas tuaj mus tau nkauj nyab plaub tais taw tes, es yuav coj cev mus ntim niam txiv tom ub tsaus, coj plab mus ntim niam txiv tom ub noj xwb. Es tsis txawj tsis thiab qhov twg los thiab. Luag ces yuav yuav me nyuj pib cab neeg pib cuam. Ib txhia mas peb hloov hloov thiab ces peb ua rau peb tsis pom qab hais na yom. Tej niam tej txiv mas lawv ib txwm yeej hais cov lus hais tias mus yuav nkauj mab nkauj sua, tau me nyuj pib cab txiv neeg pib cuam. Tiam sis mus yuav nkauj mab nkauj sua ces tsis tau txiv nyuj pib cab txiv neeg pib cuam, yuav nkauj Hmoob xwb na. Es los tuaj txog peb cov ua niam ua txiv ua neej ua tsav los peb twb tsis muaj los me nyuj pib cab neeg pib cuam rau ob tug me nyuam coj mus tsis tau ua neej rau niam txiv tau ub, koj txhob tu siab. Nqe ib ces tham li no xwb. Nqe thib ob tuaj mus luag hais tias hnub no niam txiv yug phooj ywg tsawg, niam txiv me ciaj toog ces tais tsis tau, peb tso niam txiv tom ub me, niam txiv tom ub me ciaj laug tas me tooj ces haus tsis tau, peb tso rau niam txiv tom ub me laug. Hnub no nyob ua rau yog nws poj nqe toj nqe hav kom nws kav na. Luag hais tias tus me ntxhais mus ua neej ho tsis tsheej tsis tiab, luag hais tias ntaus tooj ntaus ncas, ua plees ua yi, luag tias muab txab muab kom tau tuaj mus pab, muab tes muab kom tau tuaj mus tes, loj nyuag tau npab, nthos nyuag tau tes, coj tuaj rau niam txiv, niam txiv ho qhuab qhia tsis rov no no hais rau neb ho hais rau ob tug me tuam me koob tuaj tom ub, luag hais tias me nyiaj tiag ces tuaj lawm, nas tsiaj txhu tuaj lawm, niam txiv qhuab qhia tsis rov los txhob tu siab, luag hais tias txiv los ua rau tsis nyob nram nkuaj, nyiaj tiag tsis nyob qab tsuas qhuav lawm, coj mus rau niam rau txiv. Luag hais tias hnub no muab niam txiv tus ntxhais nyob rau niam txiv tsev, yeej tsis tau coj ua noj ua haus na. Ces coj mus rau nraug vauv, luag tias niam txiv poj yawm tom ub, coj kom tau ib tug me nyab nkauj, coj ua noj ua haus, coj mus rau ub, niam txiv poj qhia. thiab kom raws kab raws kev, hais tias raws kev ua noj ua haus xwb ces yuav tsis tu siab. Yog tias coj hnub mus hnub tsis ntev hmo tsis ntau, txiv yug koj yug tsawg coj mus ho muab cem coj los twb neej twb tsav, ces tim neej tsav tub nkeeg thiab tau tus nyab tub nkeeg. Yog li no niam txiv hnov cov lus no niam txiv yuav tsis zoo siab no na. Luag tias niam txiv, yog tias hnov tau toj qab toob pes tsawg tau tshoob no qab hais tias cia kom tag hnov tau niam txiv pob ntseg, niam txiv yuav ncig ib tug yim cwj tuaj nrog niam txiv thaum ub yuav ib txog li cas. Ces hais li no neb ob tug cia kom mej koob hauv tsev thiab mej koob tsev no nej pab coj los rau niam, rau ob tug mej koob coj los ua tag rau niam txiv thaum ub no na. Ces tsuas tham li no rau sib na mog.